media court भाषा में पोरतेंग पे नील तुम जो फातेंग पेन के वांग थे पोर फ्रांसी media court भाषा में कार्डों बजिलो कार्डों कुपी पसे पिनी media court alang fan जो फानंग को मके alam थे बांग लप पहलो जे पानी सी तारीख रे के थम जुलाई चिकलो तारीख रे थम आर्नी नीली तुम चिंथोंग LP स्कूल apia sangkang long sangti hansia rong long rong ker set hem kapitang te alam kia puthak puthot ni lihin pen lam klar kacipi man saling pan johang lo lasi alam thibang la lo nili tum prai 90% baken tum 95% tangel matronom la luran cholo lasi hala sugo petang je phansta me nili tum la ke claim mo putakali lo lapen ke kapitang damu putal lo nili tum ta chini je nili tum ta hong hari hatla ke anam faru adwan mate adwan are kardom kardia hem siki kin nam polasi ni tum hala so hem bang kapitang mo phan nili tum labang so plur ka kori ka petang nam thek that kali sitame ithe bang ke kupia joini si kupia posi non puan aja kiding o putakali lake prai February chik tu pensi tum cheng lo je ladak isi mane batlok long sang pi batlok la pen ke jinti la long ni bang tang lo je apor isivet ice cream posi isivet ice cream si ladak long thom tak thak lo je council pen long thom dak batlok jinti long sang pi sta la long ni bang complete tang lo non bang ke long sang pi bang sapso pluro bang tang te chol hala so akoi nai pi posin pen nam klar kacipi bahasa tu manhang lo je alam thi bang ke non barikha po athema nili tum hormu hotar ke ponsta me kungri pi pen up to long sang pian pute hisab dam blote 10 kilometer 8 kilometer bag dokok la sila so dara bang ke nili tum sang ti le ponoi harlong le ponoi semen le ponoi non poro bang ke nili tum bang asap so gari phale chotoi sitame neta damai he inul phale chupu sitame damai he poposi and asapso mane kosono pupotang mane pluring bang ke klemam long der chat lo sita alang litum han chuning ri bang ke je nilitum same labang so nilitum apia sangkang nilipia sangkang same lason government penai pia scheme council anai pia scheme arong kerse da hembang ke nilitum ko patang te da jip kentum ning hang he lasi lanon botor jongsi arn yongsi nang thak lo arn nang solo plong te nilitum bang ke hala so hem same nilitum prabjin pen patang nam po pusi la so lam klar ka tipi la si bang la loje la so an news chithek long lok pen same ni same ning duk loje athema news fast ke claim bang pusar the ham si sitame nilitum a contractor phan nilitum claim ra pet presidency tree nilinu vet lege claim putakali nilitum bahani si claim ra pet la pen committee sarwa nilitum ching local committee ang kana si chingwai pami si kuman ma claim ra penang pusin tum chingwai sar sila so lambang ke nilitum chirai loje tangka poisa ka duri pena joini nonta secretary ke hai pen nilitum bahani presidency tree si claim dam si haladak nilitum claim am bom lasi alang li bangke je nilitum phan thang akon sana bipin nangar juji pin nilitum phan nangching kiki pin sini halaso news si thaglong lo bangke mane nilitum mi thang mate mi dog lo je nili phan pen chenglok anong na jo plus team kar biang lo phan pen chenglo nilitum ai misi phan sami nilitum phan anong no bang si dorong lo lasi alang li sami lasto na bangke non ki wang ji pini pen abangke je government penai pian scheme stame kopini tangder pechat pecha stame nilitum phan nang conform pen mate hem tami chuti bokan nilitum prai la soda ke abisi le putani tum sorkat hat pesda nitum 1 kilometer baksi dulu lasi ma bangon if sami nili fan fun penang kol ra hadak pat people seng patang de pulam thi si bagena juson te misenji pusi nilihin pen alang li phasa me chuni relo je non ifrang ke nilitum phan ajara problem le dusita nilitum phan na je pin pen bangke alang li pipe da sigi meji la pen ke lalo Asia lamboy bang lalo rong ker hem ko sonsi nonta mane plur kuri pithek der ma bangke la pen ke non bangke nilitum bang aku isi point nia bang point nang pipon tu jen non anta
MLA election judet pen nilitum chinthong LP school along ke apia sangkang amunik apia bud committee tungena mane nang phuri ripin pulak ke nilitum dele ka phuri re kali kadu ka betame nilitum ta hala kosono pi ang song alam toy teng pen pete nilitum tame mane mondol tumpi manangi puhala so teng sin tum ta claim thek jodi lase lalo la pen ke akonil phan 15 ani istame hala hemsu tangte hala su putak stame nil phan mane akoi nang pipondo je ningkane thom plengelo non tame la so hem su non ta patang thek te unjin tin terong samsing han se hemalo la si hala sitame ahok pelam ke lalo ningkan ingko tahon ningkan ke thom ke pleng podok dok lo la solam mange ahok lo sitame ku piposi la an are bosor ke dolo la so are bosor lo piposi non puanta ke tang itek te la lambang ke hala so clear bangke la puhelo je alang lia bangke abhini bisari bangke ke chenga ke sti ustame nilitu manang par jipin si alang li poisa olai damlo olai dat pen abhistame nilitum bhan bangke nang khobor da lo nilitum si khobor chi kuri si alang listame ansi nilitum ke first ke sti usame claim ponong lo pen second ke sti bangke apoisa kape janglong je phan beti level tang era phan jutek mari det pen asap so central pen tame aphan banang leader chalon nang le ro office tame atangka second sombe poisa aning hang pen chulai damsi plus 25000 bangke alang bangke ami thang mane kupini hala hem alang tuma problem do ko lo pini luna long churam de lo la so poisa chitu de asin non third akesti tame la bangke mane hala support nang pider olo mala support bangke la ringtaran tang titik bangke last kesti bangke jutek mari longle amasi laso ajoini se akangle na bang du koklo je non bangke son tak thak lo je alang li beneficiary si hala non lasta apoisa chi withdraw da amasi non bangke nang nili si phuna kuri si nang li hem patang nang lasi mupine plote government sorkar office department sorkar ni phan sinang pupu palam ni la alang li phan pulo alang li tame la solam pe ni thom munthi si ni li phan atangka tame nang lo nang lu li ta dulan alang li nang lu li ta dulan lasi sita na atangka nang lu ta non het jong la prai chiklion rai beng baksi dulan lasi non barikha por se alang li tame nang lo je lasi la so hembang ke tang der chet lo lasi hala so hem tame nilihin pen patang tit koi kali nili patang wekji athema bad lok pen aka prek nili ta chuk teregre la so chinthong LP school ang kang lo sin ta du thipo la pen future e prangi ba hi bandame niki mission ni ban sikai ke tami matha lo la pe alang li tame ning binang lo bini bisari tame alang li naki pider la so pupu problem masi der chalo non theng pi tame plak lab lo munthe non ke ba ning ita la pen semen la hai ke ban je phan tame garia bang non madam ni derlo hala so join lo la pen ke alang li phan tame santi harlong kapachi riji phansi alang li phan extra alang li daksi poisa nang than dun mane ni si cheklem po alang li sia poisa nang than dun po amasi alang li phan tame ni li bang pilo hem puji pora hok ji bon pu la pen isi bang la lo alang li phan chuni ring tung bang ke government penang pia hem po ma ami thang na chuma thakra bang government son claim po bu la kali stani li na chuni ri bang ke government penang rap lo te ili tame ani wang ta mistri to me claim lo plote du nang po a mistri non ta du dak du lase hala hai same ning bina lo je nili tum nili hin pen la ke ko mane phan ro re lo nili lo ka salang li hem same un an pen la non botor bo kan jong si kreng lo blong te hala tame patang tipo lase hala so I hem alam same mohet news fast no ke claim bang pu sathian se bang ke nili phanonsana bipin se hala tame pidam de lelu kom se kom nili phan ar juni polo kupine problem do ko ma kupine ka siksa do ko mai tuma towar ke alang litum tawang velo dam velo ke dam wang alang litum kai da chichini lo gari pen gali keng me dam da chung koi masin non por ko malo sangki harlong man majo gari lampar gari lo suri phodim suri ke pideta la da bang ke bang non por ke dam dilu la pen isi bang ke
nili chuning ring tung je ili tumadim bang ke dam ke bang akiring charge tamit hidung posi prai asapso akilenchet bang ke akilenchet prapchet la son dukok ti la pen ke la lo